Ntawm no yog peb ci nqaij lawm. No tuaj nrog Pheej rub ntoo pem, tuaj luag ntoo uas yawg lub tsev, peb tuaj luag ntoo pem, tuaj nrog yawg luag ntoo, yawg ci cov nqaij peb noj. Qhov no su hnub no yog thib 25 lub 1 hlis ntuj xyoo 2019 lawm. Tsham nqaij no tsham nqaij 2019 ntawm peb cov hluas na. Peb noj cov no thiab peb coob kawg lawm. Ob nyuag no thiab. Ces kuv coj peb mus saib peb cov ciaj. Cov xiaj. Cov pos quav nkais no thiab. Hwj no na, hwj ciaj no. Lub npe hu cas? Tsis paub npe yog. Npe hu cas no? Hais lub npe no. Muaj lub npe no tsis paub npe, leej twg paub npe ces pe thiab pe ua ntawd nplog na. Ces cov no na, tais no ciaj na. Mas dej phoj me phij no, mas dej. No ib pliag peb noj cov no, kuv mam rov qab thaij ib qho me me rau peb saib dua. Thiab cov pos quav nkais no, peb cov mov cov no, noj qab tiag kwv tij lawm. Ib pliag noj mov mam thaij rau nej saib na. Peb hnub no peb tsib leeg tuaj nrog yawg luag ntoo. Sab twb peb ces, peb cov xub pwg ces o pob tag li. Yog noj kwv tus haj khon xib mas yog mas ntsej muag quaj zuav tag yog. Yog zaum ob lub qhob noom tawg txog yog qhov ncauj yog niaj hnub los tab zog los txeeb peb cov qhob noom noj xwb.